Diretora Fórum Komunikasaun ba Feto Timor-Leste, Fokupers, Maria Fátima Pereira Guterres, triste ho reprezentante povu iha fukun Parlamentu Nasionál ne'ebé hakarak hetan subsídiu, maibé la haree ba povu barak ne'ebé sei moris kiak. Diretora Fokupers, Maria Fátima Pereira Guterres, hato'o kestaun ne'e ba jornalista bainhira remata halo briefing ho jornalista kona-ba orsamentu sensivel ba jéneru iha salaun Fokupers, segunda ne'e. Diretora ne'e dehan oras ne'e sei mosu injustisa sosiál no povu barak sei moris aat, tanba ne'e deputadu sira iha Parlamentu Nasionál hakarak hetan subsídiu tenke tetu didi'ak antes foti desizaun ba an. Sira atu asegura katak povu Timor-Leste ninia bem-estar ne'e atu aseguradu duni, molok sira hanoin ba iha sira-nia an atu aloka osan ba iha sira ninia osan sira ne'ebé atu benefisia sira-nia an, inklui mós ho regalia sira, i liuliu benefísiu ba iha transporte, no mós ba iha saúde ne'ebé oras ne'e daudaun sira koko atu rezerva. Signifika katak Fokupers lamenta ho Sin. Ha'u hanoin ida-ne'e triste tebes, tanba iha situasaun sira ne'ebé, por ezemplu, iha injustisa sosiál sei mosu. Ha'u hanoin lalika ba iha ezemplu boot. Ezemplu mak ba han nia de'it ne'e. Vítima sira uma mahon, maluk sira ema ho defisiente sira, orfanato sira, ami só bele asesu mak ba osan 1 dólar 50 centavos ba ema ida ba loron ida. Diretora Fokupers hatete, tuir nia haree oras ne'e povu barak mak sei moris kiak. Maibé reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál hakarak hetan subsídiu ba an. Emerenciana Pinto, STL News.